keze tsali kro puo kelilietuo. Dieliekevi tsali dakhu 10. Tsali khu 224, 224. sü, zhapie kide chü shi. A kedipuo kemhie di, puo tse kekratie shi, puo a pieko lhouwaya, a bu rülilieya. Jisu a ngukemezhie vor, a tso bate. Jisu a ngukemezhie puo kelakecü, sü pie tsü kezhako ki rei sü, kijüthouko rei ze, mecü keliecü, a rei kekecie rei krie zo cü keliecü. A kejo kemu ki rei meya meya zo, a menga kecü pete ki zha, pete ki zha, Niepuu za tse zo di Jisu za chü pezhaliecie. Jisu ngumezhie chü vokaketako tso, sü a kejoko vashü, mu a kela tsishü, a pha pete prishü di, kesia nunu parte, Jisu a ngukemezhie vor, a tso bate. Jisu a ngukemezhie puo kelakecü, sü pie tsü kezhako ki rei sü, kijüthouko rei ze, mecü keliecü, a rei kekecie rei krie zo cü keliecü. A kejo kemu ki rei meya meya zo, a menga kecü pete ki zha, pete ki zha, Niepuu za tse zo di Jisu za chü pezhaliecie. Jisu ngumezhie chü vokesuothoko tso, kekuo kere süu la, süko kelalieya. Teigei kelhou keviu se u tsüshüliete, Jisu a ngukemezhie vor, a tso bate. Jisu a ngukemezhie puo kelakecü, sü pie tsü kezhako ki rei sü, kijüthouko rei ze, mecü keliecü, a rei kekecie rei krie zo cü keliecü. A kejo kemu ki rei meya meya zo, a menga kecü pete ki zha, pete ki zha, Niepuu za tse zo di Jisu za chü pezhaliecie. Tsali khu 230, 230. A Jisu dze a kesiko pu nyü ba zo, puo rübei a keneitho krietho-u zo. Jisu a kelhou chü kedi tsiwata zo, miapuorei a gei sü kemhie chüshü lho. Miapuorei Jisu kemhie a khrie lho, miapuorei puo ki ketsi jü zo. Mia kekrei puorei a kephouma ze ta lho. Puo kedipfü a khrie ga, Jisu a ngukelie ki a suo phi vor zo. A nu kemezhie rei phi tuoya zo. Jisu puo dzie cha pie a cie pielie di nu, puo a ze cha kemezhü nu vota zo. Miapuorei Jisu kemhie a khrie lho, miapuorei puo ki ketsicü zo. Mia kekrei puorei a kephouma se ta lho. Puo kedipfü a khrie ga, teisonhie Jisu a chako va pezhieya. Puo a khrie kecü die si kechülieya. Khunhie a vo teigei nu puo nguketa nhie, Jisu a kelakelie tsa silietuo. Miapuorei Jisu kemhie a khrie lho, miapuorei puo ki ketsicü zo. Mia kekrei puorei a kephouma se ta lho. Puo kedipfü a khrie ga. Tsali khu 366, 366. A rhei tuo rei, a sünie pu ki tuo zo, a bu a krus pfükecü puo tuo zo. Liethoko kiepie puo lie nu keshü ki, a zha tsatie dietho di chüshünyü. A kerhei ki kemezhie rei mü mo, siata tuo rei a la vikuo. A rhei tuo rei, a bu a hie chüshülie, puo ruopfü bu a nu hüsi balie. Mu teisonhie a bu puo ze kerchü di, a puo ze ro mhapuorei preilie lho. Rerei rürei puo a keyau, sirei kesie a la vikuo. A rhei tuo rei, a mengu siketuo sü, khunhie mhodzü puo ze keseketuo. Puo a la thechü peso gei kesete, puo kekhrieko bu baketuo chüu. A kemerü thedo chütalie lho, süla kesie a la vikuo. Nuo pezie. Hello. Good afternoon, everyone. I want to take this time and welcome each and every one of you to this much-awaited Bible conference. I also would like to greet you all in the blessed name of our Lord and Savior Jesus Christ, in whose name and because of him we are gathered here today. Today is indeed a very beautiful day, a day where we can all come, sit back, relax, and listen to what the Lord has in store for us this conference. And I am pretty sure we are going to have a blessed time. This year we are very fortunate to have Mr. Tejdor Tiewsoh as our speaker for this conference. He will be taking us through the book of Haggai. And so I am sure we are going to have a very blessed time. We are also very happy that all of you could come here and be a part of this Bible conference. And I pray that this will enrich us in our relationship with God and also help us to equip ourselves more better to serve the Lord. Okay, so as we all know that today we are a mixed community. We have our speaker all the way from Meghalaya, and later on we will have Dr. Kethoser Kevichüsa, who will be coming on stage, and he will be giving us more details about our speaker. And so I'll leave the rest of the introduction to Dr. Kethoser. But once again, we want to welcome our speaker on behalf of all of us. We warmly welcome you, sir. And please know that you being here is not by chance, but it is all the Lord's doing. It's a long story having him here in this conference this time, but I'm sure it's the Lord's doing, and we are so happy that the Lord is going to use you mightily to be a channel of blessing to everyone present here this time. So with that, we will now shift our channel to Tenyidie for the convenience of the majority here. Uko tsie puotei hauha uko la meyie sekecü süsü chüwe. Mu Niepuu uko khrie di puotei hau se vor uko tsoshüte, mu nie kehoupuo zo shierei, puotei hauha le pezha mu hauha nie lakecü süsü le di vorkelie nieko pete pezie mu nieko la rei u nei sekecü süsü chüwe. Siro uko vorkelie hau nu nie kehoupuo zo shierei, nie teimia rei sekeba donu zo shierei, nie vorliete, mu süla uko thie mu südu keze di ba tsikeshü süsü chücie kecü süsü se di nieko ze kezashüya. Siro uko keze di nu Hagai leshü hauha kepu votuo, mu Jihova u nei pekreikecü puo liro uko diekepu ro puo kekra die nunu diepukecü süsü chatuo. Derei diepuko kelapie uko die nu shüshüliekevi, uko kepetha vi sekecü puo süsü ngulie mu uko Reverend Dr. Rachülie Vihienuo puo bu kelakecü mhatho süko sü chüshütuo. Mu siba zü la nie kehoupuorei hauha rei le balie, mu uko südu session thela thou nu ketsokecü tei süsü batuo ho. Mu süla nie kehoupuo zo shierei süsü rei le balie, sidi nu uko keze di nu puotei hau nu nie mha huo nie kebukecü huo nei liro, morei si sanyükecü huo nei liro süsü nieko kerei moto zo di süsü ketsoshücie. Mu siro nieko vorkelieko pete khrie rei u nieko registration morokesuoko chülieta nhie kecü süsü le ba. Mhanu teizüpuo huomia chü tsolie mo di ba liro, nie kehoupuo zo shierei süsü rei le ba di chüshücie kecü süsü rei se di nieko ze kezakeshü süsü chüya. Siro uko tsie keze di vorkelie tuoi di uko keze mechü kecha tei puo bakelie süsü chütuo. Mu kecha tei hau nu uko keze di uko diekepu Tejdor zo shierei, siro puo die kelashüketuo Reverend Dr. Rachülie zo shierei, unie la rei chashülie. Siro Niepuu bu uko khruohishü di puotei hau bu uko pete la theja kepfü tei puo chücie kecü sü rei se di u kecha rei chükhe. Siro uko keze di uko peso ketha kehou Khedi Baptist Church, Hawa la rei chashü, uko la merei phi vorzhie, mu thie mu südu uko la merei la votuo. Süla uko bu nu zo shierei vi sorho di mha pete puotou nu chü volieketuo la kehou la rei chashülie. Mu uko cie keze di kepekro la voketuo hako la rei chakelie süsü chütuo mu uko pete keze di mechü kecha tei balietuo me. Kekhrie n sükepfü kemesa Niepuu, n pezie we, n za tsüya. N za bu zapuzayie chüliecie, thetse mu therhu pete khapie n tsüshüya. A Niepuu, no kethede puoreiko khrie shi, no kethede puoreiko ngumezhie shi, hieko puotei bavüdo hau n kekhrie nu ngulie, mu Niepuu hieko hauha se di n peleshüya. No hieko kelekemedo, hieko nu donu leko pete kekha se medo kemhie chüliecie. A Niepuu siro no ngumezhie di japie se di, hieko kepethau Techdor zo shi tsüshülie. Siro no japie n diepu kelashüketuo, Niepuu Reverend Doctor Rachülie zo shi no japie tsüshülie. Di unie bu mha kehoupuo zo shierei, puotou nunu chü la volieketuo la, Niepuu no khrüshücie, no khruohishücie. A Niepuu siro no n thuo ngumezhie di, ba hu zo shierei japie se, o Niepuu thie hieko pesoketha Khedi Baptist Church tsüshülie. No japie pastor uko vilie, mu puo ze di kezeduo di kehou krüta chükebako zo shierei mu tsüphrüko rei pete tsüshü. Hieko la merei chükeba pete mu gei n theja bu balie, uko bu mha pete vi mu sorho mu puotou di chü volieketuo la, Niepuu no khrüshücie, no khruohi sashükelie süsü chücie. A Niepuu siro no n thuo ngumezhie di, ba hu zo shierei n thuo japie, ciezü puorhi kekhrie di n zhapu chü la voketuo pete mu gei rei jashü khrüshü khruohi shülie. Sidi hieko rüsuo hau bu n mhodzü leliekeshü chülieketuo la, no khrüshülie, no n mharhü nei di hieko ze se vor kehou hau nu süsüte ru, Niepuu no n dieu nunu hieko mia puopuo kecü rüchü kesa lashü, mu hieko ministry nu hieko bu hieko dodzü chü salie morokesuo, Niepuu no n Ruopfü nunu hieko hüshü hieko khruohi sashükelie süsü chücie. Di hieko, Niepuu hieko kelhou rei khapie n jü nu khashü mu, hieko kehou hau rei se n peleshü, siro hieko die kepu nie zo shierei khapie n jü nu khashü mu pesokeba kehou rei se n jü nu khashü di, Jisu Khrista za nu chashüya we. Amen. Uko ciu va, puotei khapie zekelie die, uko Doctor Rukovilie Sachü, Pastor Khedi Baptist Church tsüshütuo mu puo bu zekelie die, sekelie süsü chütuo. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se di pete kelushüya mu nie pete zelieya we. Kepukeshü kemhie di, uko kepushüu liro, uko diepushüketuo liro, puo zelieketuo diepushüketuo baketa la a die süko pu la motatuo. Derei thie uko ABCC Bible Conference kehou hau vor di, Khedi kehou nunu kehouliekevi chükeshü la krütamiako siro ABCC Council mu ABCC nu kehou chüyakezha pete kepezie se di pesishüya. Uko Ketholeshü nu ngukelie kepelemiako bu keze kepekro di Ukepenuopfü rüsuokecü hau petewa hie nukecü Ketholeshü uko ki pushü mu sümhie di uko thie keze kro di chü di Ukepenuopfü rüsuotuo di vor kese kengukelie la pete pezie we. Siro u Angamimia kepelemia hathede puo vor di kepekro di Ukepenuopfü rüsuotuo zhükecü kiderei u nei shi. Thie Khedi kehou bu shierei u ABCC theja kezha ngukelie hako la Ukepenuopfü thezie ba we. Uko Ketholeshü nu rei ngusakelie kemhie Timothi leshü nu pukeshü, ketho die pete ukepelemia kelhou nu kepeleu chü pevilieketuo la isi. Siro Joshua leshü nu rei, Joshuae pu di sie, thezho leshüdau bu n tie cieta hie. Harübei zo kemo Tshiliko leshü thukeshüu rei sie, a bu n dieko nunu rütsita hiecie mu, idi Ukepenuopfü ki cha. Ukepenuopfü diekoe u phi la mitu bu puo mu u cha nu kezie puo ketho we. Bible Conference hau bu u pete la Tshiliko leshü thukeshüu mengu tuoilie thienyü. Khedi kehou liethomiako mu kehou tsüphrü Mia 3100 keze di kepele kikru chüyakezha pete za nu kenei se di thie ABCC Bible Conference hau nu kevor pete zelieya we. Thetse therhu pete Niepuu Jisu Khrista vie we. Amen. A haki nu mha morokesuo tsa puo kenie sa se di kepesishütuo. Uko si ba morokesuo, khenuo uko rüliliekevi, uko thepie kemezau rei, thepie kemesiu la rei, rüliliekevi thechü kro puo khapie ba mu süko nieko bu si ba nyü. Uko thenuko la rei, thepfuko la rei rüliliekevi ki, pa haki, thepfuko la se die puo ba, thenuko la se die puo ba. Le haki uko gari parking chüpie keba chakhro, tsüki tsü rei thechü kro puo ngulietuo. Phi uko kisietsa hatsa philiro thechü kenie thepfuko thenuko la kesepie keba ngulietuo. Sürübei zo kemo uko kisietsa ki kezhau gei pfüliro uko floor pete nu uko kerüli chü chüliekevi, phi puo keko nu kenie sese bakecü pete ngulietuo. Sikecü la kehoupuo shierei uko khenuo kerüli tei ngukelie teiki, thechü hakoha le ba di nieko thuo, nieko kru chü di vo thechü hako se phrelie rei vi kecü se di kepesishüya. Kekrei puo liro uko khenuo, uko mha kecü teiki, uko kehou tseilie liro mha kecü teiki uko kecü kekreiko phi di uko kehouki sietsa uko hatsa nu kesepie ba. Sikecü la uko khenuo volunteersko tha di uko chathashülietuo mu uko mia kro puo tuo pekhro nu lelie rei vi, kekreiko peso gei pfülie rei vi, mu themuo tsünyü kemoko themuo rei chapie tsüvi sepie ba, derei themuo tsü mo di rütei tsüketuoko uko ki pesotho gei kholie rei vi kecü, tsüki volunteersko tha di uko keze kecha thaliekevi tsüko mezapie ba. Siro uko khenuo philütsa mha kecü teiki kenota molieketuo la, uko kehou tseiwa di pa liro pa haki GT ba chüpie keba tsüko nunu u dzie metiwa rei vi. Siro kisietsa philiro pa haki uko selie kerei teiki rei GT chü thechü chü pie keba rei ngulietuo. Mu le pekhro nu uko dining hall nu zo shierei uko GT chü chüpie keba ngulietuo. Sikecü la uko rüprei se thechü kesepie keba hako nu volie di morokesuoko se mezalie ro vi ketuo se di vorkeba pete pesishüya. Uko haki nu thie vor kesekelie u kehou za nu mha kecüyo puo khapie uko pethashütuo di vorkebau rei pesishünyükecü sü uko Bible study uko committee convener ki sü permission pieliete. Sikecü la haki nu mha kecüyo puo chüpie uko pethashütuo di vorkebau siro kekreimia puo kenie sa petsoshünyü. Sikecü la uko cie puotei süu sa se kesakelie chülietuo. Here we would like to acknowledge the presence of our speaker, Mr. Techdor. So, sir, may I request you to please come up? We have a small gift for you. Yes. Sie, uko Reverend Rachülie, uko puo die kela lashüketuo rei, interpreter chüshüketuo rei, se di mhayo puo se puo petsoshünyü. Dr. Kethoshier puo khenuo puo dze seko pu sashütuo, sikecü la uko puo presence rei acknowledge chüshünyü. Uko Bible Study Committee uko mia pengou sorou ba, derei uko pete za nu uko convener rei se di puo petsoshünyü. Pastor Zake, no khor. Nieko pete pezie mu nie nei se di peteko nie tei pevoliecie, Niepuu bu japie pete tsü thienyü. U kehou Khedi Baptist Church pezie we, nieko mha le pesü se di mha kevi chüpie hieko khrielakeshü la. Uko Niepuu die ketho die, rüdi rüliyakemo die. Kerhei die kecü ki ze uko Niepuu die kerhu zasi, uko pete keze sie thalie di Niepuu die Hagai thuthe 1, khuso 1 nunu 11, süsü ketherü phrükecü süsü chütuo. Uko ketho die thuyie kekreikreikecü se ba, mu süla uko phrü kemethalieketuo la haki projection chüshütuo. Mu süla nieko thuo projector nu meholie di uko keze di ketherü di phrükecü süsü chütuo. A verse kerieu phrüshü ro nieko kenieu isi di uko ketherü di verse 11 ketso süsü uko keze phrüketuo ho. 11 liro uko pete keze di kemetha di phrütuo. Uko keze sie thalietuo me. Rüsuokiu chülie nu diekhakeshü. Darius kediu dikelie cie kenie cie, khrü 6 nu khrülhouzha 1 nhie, Jihova die Hagai siedzekesiu geinu Shaltiel nuo Zerubabel, Juda nu ang, mu Jehozadak nuou Joshua, zievo kezhathou ki vor. Sitse Jihova die Hagai siedzekesiu geinu vor di pukecü. Süla tsie krodiko Jihovae puya, nie chükezhüko le menuoshücie. Krodiko Jihovae puya, nie mhachü kezhüko le menuoshücie. Niekoe mha kekra mehoshie, ru hare, huoyo zie vor mo. Nie süu se kinu vor tse a süu mhe petawa, kiüdi ga? Krodiko Jihovae siya. Kekreilamonyü a kiu ruozhüketa la zo, sirei nieko pete rükrei nie thuo nie ki nu vote. Siro a teikuo kiepie kijüu gei, mu kijü khruko gei, lhatsü lhale gei, khubezu kesa gei, tier gei, kijü nu lhou parlieyakecü khie gei, themiako gei, mu khunuoko gei, tsiu uko mhathoko gei shü. Hau Niepuu die, nieko pezie. Uko tsie puotei khawa mo di, puotei khapie uko die kepu tsüshütatuo mu uko kepethau Doctor Kethoser Kevichüsa puo bu sier di die kepu dze pushü di puoteiko se di uko die kepu tsüshüketa chülietuo. Uko diekepu puo dze leshüu nu thupie zhüte süla nuo pete rei phrüwata micie. Derei a mhaca puo kenie puo pushükenyü puo dze ho pushütuo mu puo die pu kelashüketuo Reverend Rachülie dze zo shierei mha huo pushünu kecü la unie dze pushü, kezhütho nu pushünyü ba. Unie liro u dzüriemia te, derei lietho nu u colleague, mu u ze kejiedo di mhachüyakecümia, mu mha kekra nu u la chatha, mu thakie kevi chü vor. Nko diekepu liro nieko puo ngushüte puo themia kecü puo. Thedze nu pukecü Paul rei themia kecü se puo si derei, nko pete si ba Paul liro puo zapu, Khrista zapu nu themia kezha semia puo, kemeyie, mia vimia puo kecü. Mu nko diekepu zo shierei Techdor rei Paul mhie kecü puo zo. Evangelist. Evangelist tsa se India nu, mu North East nu, mu puoe evangelist kevi puo, mu evangelist rübei mo di puoe Bible teacher rei kevi se puo. Mu si zo kemo puoe themia kevi, mu themia rünuo, mu Niepuu khrie tsikecü puo. Puoe teicie 30 Niepuu lietho chütuote, mu puo cie liro puoe SAIACS Regional Director Shillong nu chü ba. Süla nko tsieu va vor di puo phiki ba di nu Niepuu die rünyüketuo, silieketuo vorkelieko nkoe rükuothomia, mu vorkelie, vorta di pepikeliemia nuokoe, nkoe pepi tuolie zo kecü a pele tuo. Puo za liro Techdor, mu puo kinumia za liro Geirin isi. Puo die kelashüketuo liro, a lekeba kelakecü tsü ha interpret, hauha puo tuo mesi, a si tso ma, huomia kenuo a ki pushü rei vi derei puo die kelashü mu keyie, Tenyidie nu keyie shüketuo liro Reverend Doctor Rachülie. Puo sü UBC nu pastor chü vor, mu Niepuu medo zhü sie, thecie nu sede di puoe nko ABCC nu executive director chü di puoe nko süta voketuo, hauha tsü, pepilie mu rhülie di ba süla nko puo la rei cha ba morosuo bi, mu puo liro ciechamia puo. Nieko tsü si ba mbe shi, süla puoe ciecha die nu kelashümia chie puo die. Süla puoe pephi zata zo shie nko thuo le pedulie mu le kemezhülie, lie morosuo di ta thuo kechü ba zo. Rachülie zo shierei u khriethomia, mu u krütamia süla, nko pete keze di nu unie zelie la mo. A good afternoon. I greet you all in the blessed name of our Lord and Savior Jesus Christ. Jisu Khrista u kelakelieu za nu pete kelushüyawe. It's indeed a great joy for me to be here and to be part of this conference, especially to share from the Word of God. Conference hau nu vor di Jisu, Kepenuopfü die süsü se kezaliekevi puotei hau ngukelie a la puo mare sewe. I'm grateful to God for this opportunity to stand here, and I know nothing happened by chance, and I believe it has been ordained by God that I would share the Word of God in this conference. Mhapuorei kethekhrü chü di nu chütaya mo mu Jihova hanu vorkecü shierei sümhiekecü puo Kepenuopfü puotei hau khapie a tsüshü di a bu nieko mhodzü tha di Kepenuopfü die se kezaliekevi chüshükecü a süsü pele thawe. Because none of us are qualified to speak the holy word of God. And I stand here just by the grace of God. Miapuorei Kepenuopfü die hauha pulieketuo pulie sü mo. Derei a rei Kepenuopfü ngukemezhie nunu nieko mhodzü thakecü zo we. I'm especially excited today because the pastor who will translate, we were students together in UBS. A nei pekreikecü puo liro, a die kelashütuo kebau hieko UBS nu hienie classmate chü. So for 4 years, we have so much of experience together and also so many stories to tell. Teicie 4 keze leshü phrükecü nu, hieko dze kekra ba mu u nei sekelie chüwe. So don't be surprised if I get distracted. Süla a kele kekrei puo nu vota ro nieko sü le kekrüwa hielo. So it's so good to be with Pastor. I also want to thank the committee for your kind invitation for me to be here as a speaker here. A bu hanu vor di die puliekevi a kiekeshü huo do rei pezie bawe. I want to thank Dr. Ketesa, who is my friend and my colleague for many years working together. Thanks for your kind introduction. Dr. Kethoser, a dze pukeshü süsü la rei puo pezie, hienie teicie kekra keze lietho chü vor we. I'm not sure what I'm expected, but as I think of this conference, I do look forward that God would speak to us from the book of Haggai. Hagai leshü hau keze mehokecü nu, Kepenuopfü uko rüchüshüketuo süsü pele, nieko a kinu kikecü puo merü ba shi, a süsü si tuo mo, derei Hagai leshü hau nunu uko mhasilieketuo pele bawe. Thank you, Pastor Roko, the pastor of this church, for your welcome. A zekelie die pukeshü Pastor Roko rei pezie. It's so good to be back again in Khedi Baptist Church. I was here about 10 years back. Teicie 10 voketa ki Khedi kehou hau nu vor di kehou mu teicie 10 sie la vorkelie hauha nei se we. We had a seminar, and on Sunday I preached from here. Seminar puo ba mu a Niepuu zha du hanu die pu. Sikecü a rükra ba. Because I was preaching from the book, from prophet Jeremiah, and I was telling the congregation, in the olden days when the prophet preached, after they preached, they were stoned. People want to stone them. A südu zhapu chükecü nu Jeremia siedzekesiu dze pukecü rükra ba mu a sünhie pukeshü, siedzekesimia zhapu chükewa sie, süsie kecie kelhou pie u pewayakecü süsü pukeshü rükra ba. And I told him the difference is that today, preachers, after we preach, we want to be tapped. You have a tap on our back or an applause. Tsiedo liro thiedzü siedzekesiko ze kekrei zate. Tsiedo liro zhapu chükewa sie, themia vor di u tsekeshü, morei u kepfhükeshü, u nei di u kepfhükeshü sü u neiya. And then I remember after my message from the book of Jeremiah, Jeremia dze mu leshü nunu zhapu chükewa sie südu. I just came out from where I was standing. A zhapu chüketa thau nunu tuo prakecü ki. A very senior person from the church in Khedi Baptist Church, if I tell his name, most of you would know, he came direct to me. A sidi tuo par mu metha u kehou nu phichümia puo vor di a ze kese. He said, immediately he said, he shook my hand, he said, "I want to stone you." Puo sidi a dzie tesüshü di a kecie kelhou pie n pe nyüwate di sisi. So I said, "Thank God there's no stones here." Kepenuopfü pezie kecie puorei n khieki ba mo zü idi nie kerüchü. And I believe this is true when we listen to the word of God. The word of God should disturb us. Derei a pelekecü we Kepenuopfü die rünyükeshü ki, Kepenuopfü die u kera morosuo. And if we are asleep, the word of God can wake us up. We ze bata liro Kepenuopfü die we u pecoshüya. And if we are dead in sin, the word of God can shake us and resurrected us. We kephouma nu sie bata liro, Kepenuopfü dieu we u phou pesie lashü mu u perhei lashüya. And as we look forward for these two days, Mu uko thie mu sodu keze kepekro vokecü nu, it's my prayer that the word of God would come to us. A kecha liro Kepenuopfü dieu uko ki vorketuo süsü pele we. The way the word of God came through Jeremiah to Haggai. Kepenuopfü die Hagai geinunu vor. God also will speak to us in this conference. Kepenuopfü rei uko conference hau nunu uko rüchüshüketuo süsü pele we. Will disturb us. Uko kebushü. Will revive us. Uko chü keperheishü. Will renew us. Uko chü kesashü. And will shake us up. Mu uko sü kenie shütuo we. Because as we listen to the living word, Kepenuopfü kerhei dieu rünyü chakhrie. We can remain the same. We thiedzü kimhie vor shi sümhie batalie kenjü. And that God will bless us. Mu Kepenuopfü ja shüketuo pele we. Shall we pray? Kecha chülietuo. Eternal God, our Heavenly Father, as Rheiketuo Kepenuopfü. As we open your word, Hieko n die mehotuo kezhüu nu, teiu nu. We pray that by the power of your Holy Spirit, N Kemesa Ruopfü kekuo nunu. That you will break this word of life. N dieu bie chapie, bie tse bie chapie, hieko tsüshücie. That you will speak to us, Lord. Sidi hieko rüchüshücie. We invoke your very presence in our midst. N bu hieko donu balie nu di chaya we. And what we will be listening in these two days Mu hieko thie sodu n die rünyü kevo nu. Our ears will be in tune to hear your voice. Hieko bu n pfhe rünyüketuo hieko nie kedipie n tsüliecie. Speak to us, Lord. Hieko rüchüshücie. In Jesus' name we pray. Jisu za nu chaya we. Amen. Amen. For these two days, I have selected the book of Haggai that we'll do a study. Hagai leshü hauha phrüketuo a süsü dojü chü setuo. And if you have your Bible, we will study from verses 1 to 11 for this first session. Session kerie hau nu, uko Hagai thuthe 1 khuso 1 nunu 11 ketso keze meholietuo. But before we come to the text, I would like to introduce to you this book. Derei uko pede di meho kieketa mhodzü leshüdau pie nieko, leshüdau kikecü puo shi süsü se kepulie nyü ba. When we look at the word or the name Haggai, there's only two references to Haggai in the Bible, that is in Ezra. Hagai, theza sü Ketholeshü nu va kenie rübei ngulie zhü zo, mu sü Ezra nu. So nothing is known about his age or his ancestors. Puo kelhouzha shierei morei puo krü puo pfütsa supuo shi süsü si mo. Usually, if you read the other prophet books, the books of the prophets, you will know whose sons they are and from who are his descended from which family. Siedzekesi kekreiko dze phrüshü liro u kikru kikecü ro puo nunu vor shikecü süko sü ngulieya. Many Bible commentators would suggest that Haggai was a lay person and he was just called to preach for a specific purpose. Bible Ketholeshü va chayakecüko pukecü Hagai liro, Kepenuopfü die petha dojü chülie di pethakecü mia mo. Mia zo, derei Kepenuopfü puo kielie di, puo kiepie puo bu Kepenuopfü dieu pie pukecü, sikecü mia puo kecü silie. Because nothing is mentioned about his ancestors. Kekreilamonyü puo dze pukeshü kemhie puo krü puo pfütsanuoko dze rei si mokecü la. Haggai was one of the post-exilic prophet. Mia die chütuo di la vorkecü siedzekesimia puo, Judamiako mia die chütuo di la vorkecü sie. Most of the prophet in the Old Testament, they prophesied or they spoke the word of God before Israel was taken into exile to Babylon. Siedzekesi kekra tsatie liro Israelmia teze Babilon nu voketa mhodzü, siedzekesimiakoe zhapu chükecü, sükecü ngulie. But there are only three prophets, that mean Haggai, Zechariah, and Malachi, who ministered or prophesied after they returned from Babylon. Haggai, Zekaria mu Malaki, siedzekesi se hako liro, Judamiako Babilon nunu la Jerusalem nu la vorketa sie, ukoe zhapu chükecü mia se hako ha ngulie. So after the people were in exile for 70 years, it was these three prophets, when they came back, they were the one who ministered to the people. Süla teicie 70 Israelmiakoe vo mia die chütuoketa sie nu, siedzekesi se hako ha, Judamiako donu, Israelmiako donu, zhapu chükecü ngulie. And Haggai was a contemporary of Zechariah. Mu Haggai mu Zekaria, unie kethechü kecü süsü pu. Through their message and ministry, they motivated the people to rebuild the temple of God. Mu unie lietho, unie zhapu nunu, themiako bu Kepenuopfü rüsuokiu chü se sie lakelie sikecü chü. Haggai ministered during the year of 520 BC. Jisu Khrista penuokelie mhodzü teicie 520 teiki Haggai zhapu chü. You know, after the fall of the Babylonian Empire, Babilonmia kedi krüketa sie, in which the king Nebuchadnezzar took the people into exile, sünu Nebuchadnezzar kediue Israelmiako teze se vo puo die chüketau nu, the Persian kingdom came in. Persiamia la sier di kekuo se. So right from the first king, Cyrus, he allowed the Jews to return back to Jerusalem. Mu Persiamia kedi kerieu Cyrus teiu nunu, puoe Judamiako bu la Jerusalem nu la vorliekevi chüshü. And if you read in Ezra chapter 1 to chapter 6, Ezra thuthe 1 nunu 6 ketso phrüshü liro, he mentioned about the first group of the Jews who returned to Jerusalem. Judamia la Jerusalem nu la vorkecü kro kerietho-u dze ngulie. Actually, the people, the Jews, has settled well in Babylon. Judamiakoe vo di Babilon nu chü se chü di lhou baketa ngulie. When Cyrus allowed them to return, only few of them returned back to Jerusalem. Mu Cyrus kediu Judamiako bu la Jerusalem nu vorlie kevi chau khrükeshü teiu nu, Judamia mia kediu bu rübei Jerusalem nu vor shi. Because they were motivated by the voice of the prophets, by the messages of the prophets, to go and rebuild the temple in Jerusalem. Kekreilamonyü siedzekesiko, uko themiako bu la Jerusalem nu la vor di rüsuokiu chü se sie morosuokecü sü pupie uko hüsekeshü la mia kro puo la vorkelie pu. So they returned back to their own land with a lot of enthusiasm, and they were so motivated. Mu uko la vorkecü ki, uko nou mehü se, uko nou mvü se di la Jerusalem nu vor. But when they reached Jerusalem, they were faced with an opposition from the Samaritan. Derei uko Jerusalem nu vorlie tse, Samariako kinu uko petsukecü sierta. And the city was in ruin and there was poverty in the land. Mu rünau nadiu rürhota mu themia dzü tsopfü kemezhiekecü nu lhoukeba ngulie. So when they reached Jerusalem, what they could do is just to erect the altar and started the foundation of the temple. Süla uko la vorlie tse, uko chüliekeviu sü, uko rüsuo bayo, sü chü se sielie di, kekreiko rüli di chükecü mu sidi Niepuu Kepenuopfü rüsuoliekevi chülie, dodzü sü chükelieyo zo. So because of lack of resources and the opposition, they give up building the temple, just finishing just the foundation. Süla kepetsu la mu uko sükirüka tsopfü kecü la, uko mvüdze rüsuokiu mvüdze puoyo rübei chükelie zo. It's only after King Darius become the king of Persia. King? Darius. Darius. Darius kediu. Darius kediue sier di Persiamia kedi chükelie ze nu. Again, he allowed the people to return to Jerusalem. Darius kediue Judamiako bu Jerusalem nu la vorliekevi süsü chü lashü. So that's where Haggai and Zechariah, Zerubbabel came to Jerusalem. Mu sü teiu nu Haggai, Zerubbabel, mu the third one, sorry. Zechariah. Zechariah. Uko sü teiu nu la Jerusalem nu vorlie. So when they came, the foundation was already there. Süla uko la vorkecü ki, rüsuoki mvüdze süko sü dodzü chüpie bawata. The people were living in a kind of a poverty. Themia dzü tsopfü kemezhie di lhou ba sü teiu nu. That was the time where God called Haggai to motivate the people. Mu sü teiu nu, Jihovae Haggai kiepie puo bu themiako hüketuo sü pie puo peleshü. And it's very interesting when you read about Haggai, he ministered only for 15 months or 15 weeks. Haggai dze phrüshü liro, Puo dioba do 15 rübei zhapu chükecü ngulie. And in those 4 months also, as he ministered the people, they were able to build the temple and complete building the temple. Mu sü khrü 4 ki puo zie mote, derei sü donu puoe themiako hüpie uko bu rüsuokiu chükelie chülie. Unlike Jeremiah, Isaiah, who ministered for 40 years, Jeremia mu Isaia nuoko liro teicie 40 zhapu chü. Haggai ministered only for 4 months. Derei Haggai liro khrü 4 rübei zhapu chükecü zo. He sensed the call of God and seized that moment. Kepenuopfü kekie puo süsü situo mu puo teipie puo tsükecü sünu puoe puo tsü theze tsalie di zhapu chü. I think this is also we can learn as believers that we should sense what God wants us to do. It may just be a month or two or a project or two projects, and we do it for God's glory. Hau nunu leliekevi puo liro, Kepenuopfü u kiekecü süsü meyie se mu puo u kiekelie süsü theze tsalie di puo zhapu chü morosuo, puotei chalie vi, puotei dzülie vi, derei puotei sü pie u tsükeshüu nu puo zhapu chü morosuokecü lelie vi we. Just for 4 months, but he made such an impact. Khrü 4 zo, derei puo mha kekra chülie. Because he sensed the leading of God. Kekreilamonyü puo Ukepenuopfü puo chathakeba puo süsü situo. And he spoke what God want him to speak. Mu Kepenuopfü puo bu kikecü puo punyü ba shi puo süsü si di sü pie se pulie. So even in our ministry, it's not the length of the ministry that really matters. Süla lietho nu no puotei kichie puo Kepenuopfü zhapu chülie shi süsü meyie mo. But in whatever available time that God gives us, Derei puotei kide puo Kepenuopfü pie u tsüshü shi, are we faithful to fulfill that calling and the work that God has given to us? Mu sünu puo u kiekelieu nu we dietho di puo lie chüshü mo mo shi sü meyieko we. And when you read the book of Haggai, Haggai leshü hauha phrümenuoshü liro, both in chapter 1 and chapter 2, thuthe 1 mu 2 nu, basically it talks about the sovereignty of God. Kepenuopfü u ngokecü Kepenuopfü dze süsü ngulie. That God is sovereign over nations. Puo mha pete sekeba, seyie pete mho dikeba sü ngulie. That God is sovereign over history. Kepenuopfü kijü dze pete mho Niepuu kecü sü ngulie. And in chapter 1, God is even sovereign about the harvest of the people, about the land. Thuthe 1 nu, Kepenuopfü kijü, süki raka, mhatsü lhale pete mho Niepuu kecü süsü ngulie. And because he is sovereign, there is hope. Mu puoe mha pete mho Niepuu kecü la kemerü ba. And specifically in chapter 1, God spoke through Haggai to ask the people to refocus themselves. Mu thuthe 1 nu Kepenuopfü Haggai tie nunu themiako bu u kele süsü metsümecielie morosuokecü süsü pushü. The people, after returning from Babylon to build the temple, they were distracted. Judamiako Babilon nunu la Jerusalem nu vorkelie ki, uko kele lutsahatsa vata. So in chapter 1, God asked the people now to refocus themselves to God. Süla Ukepenuopfü puo themiako bu, uko keleu pie, puo Kepenuopfü tsülie morosuokecü, uko mharü süsü bu metsülie morosuokecü pushü. To focus the camera of life back to God. Kelhou camera u pie se Kepenuopfü gei shülakelie. Because they were distracted. Kekreilamonyü uko kele lutsahatsa vaketa la. And in chapter 2, Thuthe 2 nu, the message is God want to encourage his people. Thuthe 2 nu liro, Kepenuopfü puo themiako chü kethepfushünyü ba ikecü ngulie. So you could see he talks about the sovereignty of God. Kerieu nu Kepenuopfü mha pete mho Niepuu kecü sü. And because he's sovereign, there's hope. Mu puo mha pete mho Niepuu kecü la kemerü ba. And God called people to refocus themselves. Mu sidi Kepenuopfü themia bu keleu pie puo tsülakelie. And God encouraged them. Mu sidi puo themiako chü kethepfushü. Now we'll come to this chapter 1, verses 1 to 11. Thuthe 1, khuso 1 nunu 11 nu cie cidi mehoshütuo. The repeated phrase in this section is, "Consider your ways." Dieca puo la par parkecü liro, nie chükezhüko le menuoshücie ikecü. In this whole section, from verses 1 to 11, God asks his people to consider their ways. Khuso 1 nunu 11-u nu, Kepenuopfü puo themiako bu kikecü puo chüzhü shi, süsü le menuoshünu kecü sü pu. It's a call to examine our lives. Uko bu uko thuo uko pfhülashünu kecü kekie puo we. Like "consider your ways," the Hebrew figure of speech for this phrase is to put your heart on the road. That means to focus yourself, to refocus yourself. Ibrimia keleu nu liro, nie chükezhüko le menuoshücie ikecü süsü liro, u keleu pie, u chau nu shülie, kikecü, kirapuo tuo vo zhü shi, sü meho terülie kecü kele nunu dieu se shi. God was asking his people to consider the direction of their life. Kepenuopfü puo themiako bu kitsatie va zhü shi kecü sü le menuoshünu kecü sü pu ba. To critically analyze their actions and their priorities in life. Uko mhatho, uko kikecü puo, uko kelhou nu meyieya shi, süko sü le menuoshünu kecü pu ba. Socrates, a Greek philosopher, said these words. Greekmia philosopher Socrates-e haikecü puo pu. An unexamined life is not worth living. Uthuo pfhükemo kelhou süwe lhou ba rei kemethuo zo isi. And I believe this is a call for all of us as we begin this conference. Kekie hauha uko conference sedekezhü hau nu uko la meyie sekezhü puo nhie. The call to examine our life. Uko bu uko thuo uko pfhüshünu kecü kekieu. The call to consider the direction of our life. Kikecü cha puo nu va di tuo vo zhü shi, sü meho menuoshünu kecü kekieu. You know, for many of us, we are afraid to examine our life. Nie kekra uko la, uthuo u pfhükecü süha michieya. Because some of our lives are so complicated. Kekreilamonyü u kelhou nu mha kropuo rüsekecü, kropuo bayakecü la. We don't want to look deep at ourselves. Uthuo u pfhü pesukeshü sü chünyü mo phreya. We want to escape from examining ourselves. Mu uthuo u pfhükecü süko sünunu talie liro ikecü mengu ba phre. One philosopher said these words. Philosophermia puo die haikecü puo pu. He said, "Next week, I plan to visit myself." Kenuou dieu ba donu a thuo a pfhütuo idi pu. I'm not sure whether I'm at home or not. A kinu ba meshi a sü situo mote, isi. You know, the call to visit ourselves. Uthuo u pfhükecü kekieu. That's why I said we are afraid sometimes, some of us are, there is so much darkness in our life. U kelhou nu zibuikecü, thechü zibuikecü kekra baya. There's so much brokenness inside. Tse tsakecü rei baya. It doesn't matter who we are. We supuo shi. We may be in Christian ministry, we may be lay people, we may be in government office, officials. Government lietho chülie vi, kehou lietho chülie vi, mia zolie vi. But the call of Haggai to his people Derei Haggai puo themia kiekecü liro, allow yourself, examine your life. Nie thuo nie pfhüshücie, ikecü kekieu we. I know when we don't feel well, we go to the doctor, the doctor asks us to go for an X-ray. We u sürho puotou mota liro daru kesimia pfhüya, mu daru kesimia u bu X-rayko chücie kecü süko sü phrüpie u tsüshüya. Maybe today, as we come to this conference, Conference hau nu vorkelieu nu, will we allow God to X-ray our life? Will we allow the Holy Spirit to really search ourselves? Uko Kepenuopfü bu uko kelhou X-ray chükeshü, Kemesa Ruopfü bu uko pfhükeshü süsü chülie vi mo mo ga. In verses 1 to 4, Khuso 1 nunu 4 ketso. God asks us to examine or to review our priorities. Kepenuopfü u bu kelhou nu mha kikecü puo rie morosuo, kikecü puo nuo morosuo shikecü süsü le menuo sünu kecü ngulie. You'll see in verses 2 and 3, Khuso 2 mu 3 nu ngukelie. And verse 4, Mu khuso 4 sa. The word time is mentioned twice. Puotei ikecü va kenie parkecü ngulie. God complained and said, "These people said, 'It is not time to build the temple of God.'" Kepenuopfü puo themiako pu di themia hako rüsuokiu chüketuo puotei mo lo ikecü pu le bakecü ngulie. And God asked the question, He said, "Is it time for you to build your own house and leave the house of God in ruins?" Mu Kepenuopfü uko ketso di, rüsuokiu we rürhozhü, derei nieko ki chü pevikelie teiu me idi uko ketso. Whenever you hear the word time, it talks about priority. Puotei ikecü dieu ngukecü metsi. Süsü liro kikecü puo pu ba ga liro, u kelhou nu kerie kenuo süsü silie morosuokecü pu bate. So when you invite someone for a program or an activity, when that person said, "I don't have time," basically he said or she said, "That is not my priority." Mia puo kiepie program puo nu puo kieshü liro themia süe vorlie njüta, morei vorlie njüta liro program sü puo la liro morosuo thokecü motakecü lelie vite. We are called to examine our priorities. U kelhou nu mha kikecü puo meyie, kikecü puo rie morosuo, süsü silie morosuo we kepelemia. The people of God, they had a misplaced priority over their own houses versus the house of God. Kepenuopfü themiako, Kepenuopfü rüsuokiu, mu uko thuo uko ki sünie sü kiu meyie shikecü, uko priority sü kebu baketa ngulie. There's nothing wrong to build our own houses. U thuo u ki chükelie sü mhapuorei kekrü mo. But the question here is about priority. Derei hau nu ketso morosuokecü liro kiu morosuoko ga süsüte. The people, they were putting their own interests first. Themiakoe u thuo u zazhü pie kerieu chü bata. And assigning low priority for the work of God. Mu sidi Kepenuopfü mhatho bu kenuou chü bata. And Haggai, what he's saying is, the fact that the temple of God is in ruin just show that God is not at the center of their life. Mu süla Haggai u ki pukebau liro, Kepenuopfü rüsuoki rürho baketa, süsü kikecü puo pu ba ga, sü liro, Kepenuopfü themia hakoa kelhou nu kerieu chü ba motakecü Haggai sü pu ba we. Something has taken the place of God in their life. Mha kekrei puo Kepenuopfü thau nu bate themia hako kelhou nu. Something has taken the place of God. Kepenuopfü thau nu mha kekrei puo bate. And when we talk about idolatry, idolatry is anything that take the place of God in our life. Mu we u kelhou nu mha kekrei puo ler u kelhou mecotho chü bata liro, süsü we sü rüsuo baketa, terhuo rhi rüsuokecü kemhie, süha u rhote. In Shillong, we have just finished celebrating that Durga Puja in this month. Thekhrü hau nu Shillong nu rei Durga Puja süsü pebalie. And during that celebration, we could see a lot of physical idols. Mu hau teiu nu terhuo merhi kekra ngu. And when we think about idolatry, sometimes for us in India, we think of that physical idols. We terhuo rhi rüsuokecü süsü leshü liro, kecie terhuo merhi rünuopie chükelie süko sü kengu sü letaya. But it's more damaging are the invisible idols in our life. Derei ngukemo rhuo süko sü liro u kelhou pekako waya. As someone said, there are idols that are made up of metals. Terhuo huo liro thezhü pie chüya. But there are idols that are mental, which is in our mind. Derei terhuo rhi kro puo liro u keleu nu, u keleu kekha se baya. John Calvin said, "A human heart is an idol factory." John Calvin-e pukecü themia melou hauha terhuo merhi chüshüyakecü, sikecü chü puo we kecü pu. The question that we need to reflect and ponder today Thie uko ketso morosuokecüu liro. Are there things in your life that has taken the place of God in your life? N kelhou nu, Kepenuopfü thau nu, mha kekrei huo bate me kecü ketso morosuo. It may be your habits. N zho n rülilie vi. Maybe your pursuit in life. No n kelhou nu kikecü puo mengu di pfhüzhü shi sü rei lie vi. For us who are in ministry, maybe our ministry, has it become an idol in our life? Hieko liethomia la liro, u lietho süu sürei u terhuo rei u la puo chü batalie vi. And that's why Jesus in Matthew chapter 6 verse 33 said this word, "But seek ye first his kingdom and his righteousness, and all these things shall be added unto you." Süla Jisue Mathi 6:33 nu pukecü, Kepenuopfü kedi mu puo kemiatho pfhü perieliecie, silie liro, morokesuo pete sa pie bashütuo kecü puo die nu ngulie. Jesus was saying, your priority should be the kingdom of God and his righteousness. Then all the other things will be taken care of. Jisue kikecü puo pu ba ga, puo pukebau liro, puo kedi mu puo kemiatho süsü bu rieliecie, silie liro mha kekreiko khashütuo kecü pu bawe. As we hear these words of Haggai, consider your ways. Haggai pukeba die hauha nie chükezhüko le menuoshücie ikecü. Is it time for you to build your own houses and leave the house of God in ruin? Sü lekeshü ki n thuo n kiu chülie mu Kepenuopfü rüsuokiu bu rüguokezhü süsü pu ba me? You and I can honestly look at ourselves. No mu a kecü u thuo u meho toushüke. Is God still first in our life? Kepenuopfü n kelhou nu keriethou chü ba me? Is God the center of our life? Kepenuopfü n kelhou nu mecotho chü ba me? Or are the other things in life has taken the place of God? Mo mha kekrei huo Kepenuopfü thau nu bata ga? One writer, he said, how does it reflect in our life that we seek the kingdom of God first and his righteousness? Leshü kethumia puo ketsokecü kimhie di we Kepenuopfü kedi mu puo kemiatho pfhü perie zhükecü sü silie vi ga, morei kimhie di sü chüzhüya ga idi ketso. The first thing is, are we taking care of our own soul? Mu sü kerieu liro, u thuo u ruopfü sü thekie ba mo? Recently, I was reading a book. A tsiedo ki nu leshüda puo phrü ba. Actually, that book, the target or the audience for that book is for Christian workers and leaders. Mu leshüda sü liro, lietho nu krüta chükecümia, kehou lietho nu krüta chükecümia la thukeshü leshü puo. And the writer said there are so many Christian leaders and preachers, in trying to save the whole world, they are losing their own soul. Mu leshü kethu hau pukecü liethomia kekra thie kijü kelalieketuo la u tei kha seshü ba, derei u thuo ruopfü ro pekawata zhükecü thushü. They don't have time for prayer, to have fellowship with God. Kepenuopfü ze keperokecü, kecha chükecü süsü la u tei ba motayakecü la. You know, when we meet in a conference like this, Haikecü kehou puo nu kengu keseshü liro, it's easy for us to ask question, "How are you? How is your ministry? No kimhie ba, n lietho kimhie ba idi ketsokecü süsü ketso re motuo. How is your work?" N mhatho kimhie ba? But this writer said, we should ask this question, "How is your soul?" Derei leshü thukeshü hauha pukecüu liro, ketsokecüu, n ruopfü kimhie ba ga, ikecüu pie huoniehuo ketso morosuo, idi thu, idi ikecü pu. The psalmist said, "As the deer pants for the water, so my soul longs after you." Tsali thukeshü, zokeshüe pukecü, chüzie dzü mengu di, mengutuoyakecü kemhie, a ruopfü rei n menguya le Niepuu, idi thukeshü ngulie. As you sit here, Haki ha keze haidi bakecü teiu nu, do your soul thirst after God? N ruopfü Kepenuopfü la terhü ba mo mo ga? Do your soul thirst after God? Kepenuopfü la terhü ba mo mo ga? And that is a person who seek first the kingdom of God in their life. Mu siliekecümia we, Kepenuopfü kedi mu puo kemiatho pfhü perieliekecümia we. Do God still reign in our life? Kepenuopfü uko kelhou mho di ba zo mo ga? We don't have time to really spend time with God. Kepenuopfü ze kepero u tei pie Kepenuopfü tsükecü puotei sü jü bataya. And Jesus said in John chapter 15, "Abide in me, and I will abide in you." Jisue Johan 15 nu pukecü, nieko a nu balie siro a nieko nu batuo, ikecü pu. Haggai reminds us to check our priority right. Haggai mhapuo kekhro lakeshü u bu lelakelie süsü kikecü puo ga, we morokesuou, kerieu kiu ga u bu süsü lelie we. And not only take care of our own soul, do we take care of our family? Is our family a priority in our life? U ruopfü thekiekelie rübei zo mo, u kikru thekie baya mo mo ga, u kikru meyie mo mo ga. I remember a friend of mine about 10 years back. A zemia puo teicie 10 voketa ki. He's a very resourceful person. Puo mha kekra mhasi sekecü puo. He's an engineer. Puo engineermia puo. He works right from the morning till night. Puo khise puo mhatho se de di theva ketso merei baya. I remember I warned him not to take his family lightly. A puo ki no puo bu puo kikru se kerüza hiecie kecü puo ki pukeshü a rükra ba. But he didn't listen to that. Derei puo a die süsü rünyü mote. And that family is broken now. Derei mu thie kikru sü tse tsate. So practically, when we talk about seek ye first the kingdom of God, Süla Kepenuopfü kedi mu puo kemiatho pfhü pereiliecie ikecü süsü liro, where God become first in our life, Kepenuopfü bu kelhou nu riekelieu, and the relationships that God has given to us, mu we mia ze keperokecü, mia kikecü puo ze, kro puo ze kepero baya shi, we value those relationships. Keperokecü süko pie puo ma kere, u la puo ma kere chükelie. So review your priority in life. Süla n kelhou nu mha kikecü puo bu rie morosuo shi, morokesuou süha kekhro lashücie, pfhü lashücie. Secondly, from verses 5 to 6, Khuso 5 mu 6 nu, reflect on the condition of your life. Kenieu liro, n kelhou kimhie ba ga kecü sü ketsokeshü. God, through Haggai, was telling his people, Haggai geinu Jihovae hau pie themiako ki pu ba. He said, "Because you've messed up your priorities, that's why your life is in a mess." Nieko kelhou nu kerieu bu rielie moketa la, nieko kelhou pete bu bi bate. Because you have messed up your priority, your life is in a mess. Nieko kerieu bu rielie moketa la, nieko kelhou nu bu bi bate ikecüu ki pu. In that section, God was saying, "Look at your life, it is terrible." Hau nu Kepenuopfü uko ki nieko kelhou mehoshücie, nieko kelhou kemerie bate ikecü pukecü ngulie. The self-centered life without God is a miserable life. Kepenuopfü sa mo di, uthuo u zazü rübei leyakecü kelhou süe, kemezhiekecü thuo chü. The race for more and bigger never ends. Kekrau pfhükecü mengu süsü puo thela jü. They were under the curse of God. Ukoe Kepenuopfü rüseu khro baketa ngulie. And if you read this passage, you'll find that Haggai described a double curse for them. Mu phrümenuo sü liro Haggai rüse kese kebakecü pie uko ki pukecü ngulie. He said that you reap very little. That is the first curse, they reap very little. Nieko rekelie süsü rei ketsakie. And even from that very little that they have reaped, God blew it away. Ngukelie süko zo shierei, ketsakie cüyo zo shierei, Kepenuopfü süko sü mhie petawa. And God said, "You eat, you drink, but never satisfy." Sie Kepenuopfü nieko mha tsüzhü a zo, derei pevülieya mo isi. So these are the consequences of wrong priorities. Mu hakoa morokesuo bu rielie moketa la nu hai votaya we. So a misplaced priorities led to wrong pursuit and resulted in an unfulfilled life. Süla kerieu bu, morokesuo bu rielie moketa, sünu u kelhou sürei chükhrielie mota, mu kevü kebukecü, sikecü kelhou nu votaya. So God, in saying, "Consider your ways," Süla Kepenuopfü nieko chükezhüu sü le menuoshücie kebau liro. He said, "Examine your priorities." Sünu morokesuo kiu ga, nieko sü le menuoshücie i bawe. And he said, "Because you have a misplaced priorities, look how it has affected your life." Mu nieko kerieu bu rielie moketa la nunu, nieko kelhou kimhie bate shi mehoshücie i ba. How much you work, but you never reap a good harvest. Mhachü merei se ba, derei ngukelieu ro mhapuorei kemo kemhie ta. He said, "You bring money just to put in your pockets with holes." Nieko krakelieko rei pie, liekho kepa nu süwa kewa mhie bate. When I read this phrase, I think all of us experience that, isn't it? Hau phrükeshü ki a thuo le ba, pete nkumia pete rei hau hamhiekecü ze kesekecü mia nhie kecü le. At the beginning of the month, we have that money, and when we put in our pocket, as if our pockets have holes. Thekhrü therie ki, we u keza ngukelie ki prisa bakecü kemhie, derei u liekho nu süsü mu chakhrie mo, liekho kepa nu süwakecü kemhie taya. Now that we do online, as if our bank's account has holes. Tsie we online nunu petaketa la u bank rüka ki nu shierei kepa bakecü mhiete. So God said, "Whatever you have, even what you bring, I blew that away, and you have pockets that has holes." Süla Kepenuopfü nieko ngukelieu shierei, a mhe peprowa, nieko liekhoko shierei, biephawate, kepa, biephawate ikecü pu. You never have enough. We ngukelieu sü ha ci zorei vite, ikecü tei baya mo. You are not fulfilled in life. U kelhou nu khriekelie süsürei ze kese motaya. I don't know how many of you sitting here are going through that situation in your life. Vorkeba, uko ciezü vorkebako donu, mia kidipuo sikecü, nie kelhou nu ze kese ba shi, a si mo. If you're going through that situation, this conference is for you. No n kelhou nu si haikecü ze kese ba liro kehou hauha n la nu we. Because it's a question of contentment. Kehou hauha n la we, kekreilamonyü ketsokecüu liro, no n kelhou chülie ba mo mo ga sü we. Because when God is not first in our life, Kekreilamonyü Kepenuopfü kelhou nu kerieu chülie mota liro. When God is not at the center of our life, Kepenuopfü kelhou nu mecüu chülie mota liro. There is no contentment. How much we earn, U kelhou nu kethegukecü, u kelhou chükelie sü baya mo. How much we have in our life, No n thuo kra selie, no n thuo ba se ba zo shierei süsü ze keselieya mo. Is never enough. Tso mo si baya. As someone said, physically, our heart is very small. Themia melou süwe kecükie. But the appetite of our heart is so big. Derei puo kelhou chülieya mo, puo thela jü idi puya. That only God is big enough to fill it. Mu Kepenuopfü rübei süsü kelhou chüliekevi rübei zo. Otherwise, all the things of this world, the physical things of this world, if you try to fit in there, our hearts, the appetite of our heart is too big. Süla kengu u mhi pie ngukecü, kengu süsü pie u melou mengu kelhou chüketuo sü chülie kenjü. One writer, Jonathan Lamb, said these words. Jonathan Lamb ikecü leshü thuyakecü mia puo die hakoha pu, haikecü puo pu. Christian contentment is not dependent on outward circumstances. Kepelemia u kelhou chükelie kelhou süsü chazou kengu gei ba mo. Not even on successful Christian ministry. Khrista lietho kitsa chükhrie sekelie süsü gei rei ba mo. It arises from our fellowship with Christ. Derei Khrista ze krotho chükelieu nunu parya. It means that we rely on God resources. Mu sü puocau liro, Kepenuopfü khremerü, Kepenuopfü khashüyakecü, süko sü khremerükelieu nu. Live under his watchful eye and enjoy his fatherly care. Puo mhi ngunu lhoulie, mu puo u rüguo se keba sünu u neiliecie, isi. And I believe this message is not for those people who have not believed yet. Die hauha Khrista pelelie moluokecüko la pu ba mote. It is for us as Christians. Khristamiako la pu bate, uko la pu bate. Yes, we start very well. He started very well in following Christ. Khrista siedze chükecü nu, sedekecü nu, sede pevi selie zo. But because of the distraction of this world, Derei kijü, u ketsikecüu la, the discouragement that we face in life, u thepesuokecü tei ze kesekecüko la, it distracted us. Instead of being focused in God, we focus on something else. U bu Kepenuopfü meholie mo di mha kekrei mehotuotaya. It's like that picture in that book, The Pilgrim Progress. Pilgrim Progress, rüvemia rüve dzeu nu merhi puo mhie. Above, there is a picture of Jesus Christ. Jisu merhi puo, pesotsa Jisu merhi puo ba. Saying, "I give you life in abundance." Ketsükelho kelhou pie nie tsüyawe, idi thupie ba. But below that picture, Derei merhiu khrotsa, pekhrotsa, there is a trash can. Sünu kerhubu puo ba. And this man, Themia hauha, instead of looking up to God, Kepenuopfü mehokelieu monyü, he was busy looking at the trash can for food. Pekhro nu kerhubu nu ketsüca pfhü di puo kele pete sünu bakecü ngu. That can happen to you and me. Hauha no rei lievi, a rei lievi. Instead of focusing ourselves on God, Kepenuopfü mehokelieu monyü, we look at these trash cans of this world kijüu nu kerhubu kemhie, kijüu nu kerhubuko meho bata lievi. And get distracted Mu sidi u keleu rüdita lievi. And think that they will satisfy our life Mu sidi süko sü u kelhou chülietuo nhie kecü keleu nu bata lievi. And miss that abundant life. Mu sidi ketsükelho kelhou sü va jowa lievi. And this can happen to us who are in Christian ministry. Lietho nu kebamia shierei, haikecü ze keseta lievi zo. Sometimes we can focus so much in what we do. Kikecü, lietho kikecü puo chüya shi u kele pete sünu bata di. But that we don't take care of our own being. Uthuo u kelhou thekie menuolie moketa nyi, siketa tei nyi lievi. Instead of turning our eyes to the God who calls us, Kepenuopfü uko kiekelieu, u mhi pie puo mehokelieu monyü, we are busied so much with our projects, with our work. U mhatho chü morokesuo, süko süla merei rükrü bata lievi. I remember I was speaking in a pastor's retreat. A pastormia kehoupuo nu diepu. And we sang that beautiful song, "The longer I served him, the sweeter he grows." Mu sidi sü kehou süu nu puo pukeshü tsali, puo lie chü chako mu kelhou mu miemie kecü tsali sikecü puo chü. After singing, after the hymn, some pastors came to me. Tsaliu chükewa sie, mia kro puo, pastor mia kro puo vor a ze kese. They said, "We cannot sing that song anymore." Tsali hauha, hieko tsali hauha chülie kenjüte idi puta shi. Especially one pastor said, "If I'm honest with myself, Mu pastor puo pukecü a dietho putuo liro, I should sing that song and said, 'The longer I served him, the bitter it grows.'" Putuota liro a Niepuu lie chü pechako mu a nou pfhümezha batakecü sikecü nu pu. Other Christian workers here also going through that frustrations in our ministry because we have missed that joy of serving God. Nieko donu lietho huomia, lietho nu kebamia huomia, sikecü nu bate me. Kepenuopfü keneiu süsü lietho chü chakrie kenei sü pejüwa di. Maybe we have a misplaced priority in our life. Morokesuo kerieu bu rielie moketa sikecü nu bata monyü. Just because we serve God, it doesn't mean that we are seeking first His kingdom. Kepenuopfü lie chü bakecü la, no Kepenuopfü kediu pfhü perie bata ilie kenjü. And Haggai calls us Mu Haggai nko kiekecü kekieu liro, to consider our ways. Uko bu chükezhüu le menuoshünu. si ba we. To examine our priorities. U kelhou, u thuo u pfhüshü, morokesuo bu rie ba mo mo shi. To look at the conditions of our life. U kelhou kimhie tuo ba shi kecü mehokeshü. And if you read from verses 7 to 11, Khuso 7 nunu 11 ketso phrüshü liro, God, through Haggai, asked his people, Kepenuopfü Haggai geinu puo themiako ketsokecü, to realign their life with the purpose and the call of God. Kepenuopfü uko kekie mu uko kekie ca süsü meza menuo lalie nu kecü kekieu. He said, "Go unto the mountain and cut those timbers." Puoe uko ki kijü kru gei kho di siko bie culie. "Start and build my house." Mu sidi a rüsuokiu, a kiu chü sedeliecie isi. The call to realign our priorities. We chü morokesuou, süha kemhie dojü chü puotoukelie. Then God said, "I will bless you." Mu Kepenuopfü silie liro, a jashütuo isi ba. And in this passage, Mu hau nu, thedze hau nu, God said, "I control the dew and the rain." Kepenuopfü pukecü a teirüko, teikuoko kekha se ba isi. God said, "I'm in control of the fertility of the land and of the animals." A theziko rei kekha se ba, a khunuoko rei kekha se ba ikecü pu. God said, "Only when you go and start building my house, Kepenuopfü nieko rüsuokiu chü sedelie, chü sedekelie nunu, then I'll bless you with good harvest." Sünunu a nieko bu nieko mhatsü lhale vikelie theja süsü khashütuo si. Then I'll bless your life. A nieko japie nieko kelhou nu shütuo. The psalmist in Psalms 139, verses 23 and 24. Chieliko 139, khuso 32 mu 33 mu 34 nu pukecü, said these words, "Search me, O God, and know my heart today." Kepenuopfü, no a pfhüshücie, sidi a nou siliecie, isi. "Test me and know my anxious thoughts, I pray." A dojüshücie, mu sidi a nou doko, süko sü mehoshücie. "See if there's any offensive way in me." Sidi a nou n petsukecü, sikecü ho tuo liro, "And lead me into everlasting." Mu sidi kechachie kerhei chau nu a ze tuo vocie, isi. I want to close this session A puo thela nu with this prayer. Kecha hau pie se puo thela chünyü ba we. Are you willing to say, "Search me, O God"? No Kepenuopfü ki, Kepenuopfü a nou pfhüshücie kecü no süu se puo ki pulie vi ba me? Because at times, on our own, we cannot look at ourselves, we cannot search on our own. Kekreilamonyü, u thuo, u pfhükecü süu, u kevi kekuo nunu chülie retaya. We need the Spirit of God to enlighten us. Kepenuopfü Ruopfü bu u pecokeshü, u perheikeshü, u chü perheikeshü süu se morosuo. To know where we are. We kirapuo ba shi süu silieketuo la. If we are lost, We u cha pejüwa di tuota liro, if we have a misplaced priority in life, we kerieu bu rielie mo, morokesuou bu rielie mokecü nu bata liro, and if our life is miserable, mu kelhou bu bikecü nu bata liro, the Spirit of God can enlighten us. Kemesa Ruopfü we u chü perhei lashülie vi we, u peco lashülie vi we. I will always like that in Genesis chapter 3, Kerieki thuthe 3 nu, after Adam and Eve committed sin, Adam mu Eve unie phouma kewa sie, they run away from God. Unie Kepenuopfü ki nu tata. And God asked, "Adam, Adam, where are you?" Kepenuopfü, Adam, Adam, no kirapuo ba ga idi puo kie vor. It's very funny. How can God ask, "Where is Adam?" If he is God, he should know where is Adam. Kepenuopfü kezhü la Adam kirapuo ba shi puo süu si zhü mese, kimhie di puo Adam no kirapuo ba ga idi ketsota ga süu kethekre zate. But the question there is not that God does not know where is Adam. Derei hau thedze hau nu Kepenuopfü Adam kirapuo ba shi puo süu si mo ba mo. It's Adam who doesn't know that he was lost. Adam-e puo thuo puo cha pejüwaketa süu sü Adam-e si mo tuote. Maybe I'll leave with this question to you. Ketsokecü hauha pie nieko mhodzü nu shüshünyüya. If God is going to call your name and said, "Where are you?" Kepenuopfü n za kie di, no kirapuo ba ga idi n kie liro, don't say, "I'm at Khedi Baptist Church." A Khedi Baptist Church nu bawe idi kelahie. Where are you in relationship with God? Kepenuopfü ze keperokecüu nu no kirapuo ba ga? And you and I need to answer. Mu süu nu no mu a kecü, ketsokecü sü kela morosuowe. May God bless each one of us. Kepenuopfü bu japie pete tsücie. Shall we pray? Kecha chülietuo. Father, we thank you for your word, which is living, which is powerful. And Lord, as you call us to consider our ways, to examine our own lives, and the way you spoke to Adam, "Where are you?" You are calling us also, Lord, by name, asking where we are in relationship with you. May you help us search our hearts, search our life. And even as we begin this conference, Lord, may you draw us back to you. As we live in this distracted world that draws our attention, O God, will you help us to focus back our attention to you, to focus back our priority, to give you our first priority in life, O Master, to seek first your kingdom, O Master. Bless each one of us, Lord, and touch us. We commit the rest of this conference to you. For in Jesus' name we pray. Amen. Thank you. Uko puoteiu sekecü se uko zho chütuo mu, tsiero uko kerüli tei bate. Mu süla nieko thuo pa di keti kemehüshü, nieko kezhashü mu, uko puotei hau rei se di keze kemia sikecü tei chüliro süsü rei uko khruohi selieta ba. Unie kehoupuorei süsü le di, kerüli tei selie vi ho. Mu uko minute 5 ba die vükemo nu, minute 5 advance la lerliecie, 3:55 ki uko hanu la lerlie. Nieko pezie.